pinahulog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos maray na hapon, Martes ngunyan 26 kan bulan ni Nobyembre 2027. An pagtaomining pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabay dyan an paglaom na sana po iyaon kita sa marhay ng sitwasyon, lalong-lalo na po itong sa mga naging biktima kan Super Typhoon Pepito diyan po sa Catanduanes. Igwa na nin maray na resulta so paghapon niya itong pagpagal, paghinguha, trabaho asin iba pa. Kasabay ang paglaom, nayaon po kamo, nag-antabay, and ang pag-imbitar na sabayan nindo kami sa good alas 5 nin hapon sa programa ng Bicol Target. Mantang kamo dyan naghanda ka na pamanggihan or nagmimerienda, mag-iriba-iba kita sa pagikan pagbutwa nin informasyon sa luwas ang Mega Force Patrol. Kasabay ta si kumpadreng Jimmy ang samuyang chief reporter, kumpadreng Al Armario, Pading Jomar Bien, si Joshua Bino, Karen Ala, sa Manibela si Henry Mata. Mantang sa control technical, yaon dyan si Chief Tech Ramir Tanay. Sa newsroom, yaon dyan Jen Matthew Balyaran na nagkakaon ki mainit-init na tinapay. Hali kay Chief Tech Ramir Tanay ang mainit na pagkakainan ng tinapay. Yan. Kinakain ang tinapay na mainit pa. 'Di ba? Masarap 'yan. Siyempre, nagmo-monitor yan sinda Angel, Buda sinda Mary Joy. Sa panginot yan ni News Director Mar Dela. Yaon man si Madam Shia Leron na nagkakaon man kan tinapay, mainit na tinapay ni Sir Bonds. Dalawa ang kumakain ng mainit na tinapay ni Chief Tech Ramir. Tinapay ng buhay. Ibaga, bread of life. Yan ang sinasabi ko. Blessings yan.
Sa production si Madam Shia Leron, pati naman po sa social media, sinda nagatarabang-tabang kasabay si Jimos Barrios. Siyempre, si Jerome Nico Martinez, diyan po sa IT, sa broadcast mitabi sa internet worldwide netwide. Ako man po, si Pio Fernandez, ata nang kadakol-dakol ba kasubago may nag-upload, nag-text, harain na naman ka mo. No na naman ba, hain na naman ka mo. Ay nag-text, may nag-upload. Hain na naman, dahil binabaraya na naman baya, dahil na naman, dahil na nga, palso ka na ngayon. Harain na ka mo, paramdam lamang. Ansa ko yung number 0946, kaya 0942, 0942-670-1195, 0942-670-1195 sa Smart, and 0966-730-115 sa Globe, 0966-730-115 sa Globe. Good afternoon, hello. Hello po, good afternoon. Good afternoon, Sir Pio. Yes, ma'am. Pirmi po ako nagmamatig mo po aga. Salamat nin maray. The best, the best. Bigyan po kami sa Washington. Kaya aram ko ang namamatian mo gari sa Liloy ha. Oho. Na, yogon mo. Saan ka mo sa Washington, madam? Bigyan po kami sa nito. Barangay 8. Sa Bagong Bayan. Oo. Yan. Pagkaaga namamati may kapig-aranak mo sa mga tao. Iyo. Ito pa po ako nagmamating GB. High school pa ako. Nahiling mo na talaga. The best. Ika na ang tunay, madam. Sige, salamat din maray. Sige. Sir Pio. Opo. Kami pa may nagmamati sa imo. Yan. Thank you so much. Sige po. Okay po. Thank you. Yan. Mga paranta. Sabay mo po ako sa attendance pagkaaga. The best. Iyo po. I-check ko ang attendance mo. Yan. Mga taga kunyan. Washington Drive. Uyugon mo an. Diyan sa Barangay 8, Bagong Bayan. Uyugon mo an. Igwa pang saro. Niyo. Hello. Ay, naputol. Yan. Sige. Ay, sa kuyang auni palanso. Sa kong antiparas. Sabi ni 5603. Afternoon, Sir Pio. Yan. Sabi naman ni ining 50134. Good day po, Sir Pio. Hirap ka pa rin magsalita. Dapat talaga pahinga para makarecover ka kaagad tabi. Dahil talaga mapupwede. Kaipuhan kitang magtrabaho na. Yan. Maray nga nita naka igwa na ning date na pwersa kumpara kan mga nakalihis. Salamat sa mahal na Diyos. Yan. Kaipuhan tang magtrabaho na. Si Madam Shi ng Ginubatan. Maray na hapon. Madam Shi ng Ginubatan. Yan. Afternoon, Sir Pio. Sabi ni 5603. Yan. Okay. Si Migong King na Reynaldo, the best man yan. Migong King. Uy, birthday pala mo niya ni Kising na Tuyor. Diyan sa Karamuran, Catanduanes. Kising, happy birthday tabi sa imo ha, Kising. Sige na. Magtagay-tagay na kamo diyan sa Karamuran, Catanduanes. At aram mo man sa nabaga, kita ang mga taga Catanduanes, sanay kita magbungkaras pagkatapos kan bagyo. Yan. Kaipuan lang na tabangan. Yan. Kising, happy birthday tabi sa imo. Yan sa Karamuran. And then si Migong King na Reynaldo, Diyos maray na hapon. Sige di, duro diretso nakita kan sa tuyang mga
pag-uro istorya ngunya na pagka hapon. Sesyon ngunya ano kan sanggunian bayan, Daraga, Lunsod, Legazpi, Budapan, Lalawigan. Tibaad may mga major developments diyan ano. Taod-taod maaraman ta anta yaon diyan nakapwesto ang sa tuyang mga pag-iriba sa news team. Yan. Aki pa ako, DCGB ang pamilya ko habang nabubuhay. DCGB country, yugon mo an. Sabi ni 50134. Yan. Now, ini po may nagkapara pakihuron man sa to o nagre-request man ano tabi. Yan, nagre-request man na ano nga ya ining nangyayari sa lado nasyonal. Mag-inom daki salamat migo. Yan, salamat migo tabi. Igo nga isa kong tinaw si Jen na ginger tea. Taod-taod ta inumong ko ito. Dapat ka ito Jen sa mainit na tubig. Sige. Ini po na nangyari sa lado nasyonal, mga pangyari I should say. Dapat na isa lugar man siguro pardon duman sa mga followers and nagtutubod man sa Vice Presidente. Ako nagre-respeto por sobrita sa opisina, dapat irespeto ta iyan, and di persona na nagpapadalagan kan opisina kan second highest elected official kan Republika kan Pilipinas, which is the Vice President. Office of the Vice President. Pero kung ang Vice Presidente na mismo, ikadua sa pinakahalangkaw na opisyal kan Republika kan Pilipinas, kung ang Vice Presidente na mismo an in open public pigpapatakot na ipapagadan ang presidente, suagum kang presidente, including an Speaker of the House. This is very much absurd. It is totally unacceptable. Maski nga ni sa ibang nasyon, pinick up na ini na bareta. Iyugon mo ang tabi, Jerome, this is the very first time in the history of the Philippines na ang Vice Presidente hayagan, ipapagadan ko ang presidente. So agom si Lisa Masa, budaan Speaker of the House. Ang Speaker of the House baga, sa hierarchy man kang kunyan, kan sa tuyang sistema di gobyerno, gari pampiraan, presidente, vice presidente, lingaw ko na kaya sa constitutional law ko. Ano ang masunod? Is it the Senate President and Speaker of the House pagkatapos yung Chief Justice in case of vacancies, mga extreme emergencies? Iyon ang hierarchy. Dapat siguro isa lugar man kan mga Duterte, particularmente ini ni Vice Presidente Sara Duterte, an sa indang isog. Utong so ama, okay lang ito. War on drugs. War on drugs, dapat talagang ipahiling man kan gobyerno ang ringgis, ang bangis, ang urag kan gobyerno kontra sa mga sindikato nin illegal na droga na minaraot kan puturo dignidad kan mga biktima kan illegal na droga. Okay lang yun to a certain degree. Pero ini na Vice Presidente na ang nagtataram, ipapatigbak ko ang presidente. This is very, very much of national concern. Bako yan basta-basta. You can just imagine the second highest elected official of the land nagtataram,
ipapagadan ang presidente. Ang Vice Presidente baga, igwa man aning vast power and authority. Igwa anin mahiwas na poder asin otoridad given to him by the Constitution or given to her by the Constitution. Subako yan basta-basta sana. Piga sabi niya baga, taken out of context. Ano pa ang taken out of context duman? It is very clear, unequivocal, malinaw pa sa bulang kristal. Ipapagadan niya ang presidente, suagum sili sa masa, budan Speaker of the House. Bako, maski siguro kita bako pabor sa sitting president ngunyan. Maski bako kita pabor sa sitting president ngunyan. Bikulan dya baga aram ta Lenny country ni. But itong statement na ito, igwa po nin political impact maging binoto mo si Marcos uday. Igwa po yan nin political impact sa satuyang gobyerno, sa satuyang nasyon. And imagine, ang mga followers kan mga Duterte, it's millions man tabi yan. Bako, millions yan. Pinuunanin araw kayo ng sistema, in open public, pigwa patakot ang presidente, titigbakon. Anong mga masurunod kayo ng nasyon, ano po, ang mga masunod kayo ng henerasyon, nin makarapot ng opisina sa gobyerno, lalo na sa pagka-vice presidente. Di ba? Makatakot ini tabi. So, subaybayan tang maray tabi ini. Hello maray na hapon tabi. Maray na hapon, Pio. Opo. At kaya, subaybayan ko, kaniyot ba kaya, yan lang, pero narireparo ni Sarah na pagsusuruga na siya. Pero, ang grupo yun sa ibong, pero kuya nang demolisyon na niyasindang daw nun magama. Oo. Kaya siguro, parang dagit, sabi na nga, baka ang paramo na araw ka ni very clear. Kung ako nga ganoon, aram ko, dahil man ibang mapakadal sa kuya, mag-agumnaan si President and the President or si House of the Representative ba si Romualdez. Mm-hmm. Kaya ang taramon, kung siya ganoon, yung maipagadan naman siya, yung taramon, pero araw kaya na. Oo. Kung ganoon siya, kaya man ibang magadan sa gayon, yung pamilya ni na nasa poder. Masang siya, Pio. Thank you so much. Opo. Okay. Taking for the sake of argument. Ito baga subtaramon ni Vice Presidente Sara Duterte kung ipagadan nga ako. Okay. Taking for the sake of argument. Naigoning arog kaan. Pero dahil man baga in open public, pigtataram kan sa indang kalaban man sa politika na ipapagadan ka. Bako, itong tataramon na ito will cause destabilization to a certain degree. Ngunyan, pigdidemolish sinda politically. Now, nag-entra ka dyan, aram mo ang territory kang politika. Aram mo ang teritoryo kang politika, tabi. You have to be prepared na talagang didistorsuhon ka sa politika, maski gura no mo, kabanal-banalisin, kabini-binii. Didistorsuhon ka dyan. You have to be prepared. So, it will be unbecoming siguro na magtaram ka ng araw ka ito. Bako, yan. Ano man na itaram kan second highest official of the land, igwa po yan in following. Tabi, daiman kitang inda ko kung naaramin na ipapagadan sinda. Kung ipapagadan sinda, di dapat tinaram niya, igwa ng threat sa buhay mi. Kung ano man ang mangyari sa asamuya, unipuan sa muyang nakukuha ang informasyon. Madepensa man kami. Bako itong ipapagadan mi manika. Bako, yan. Arog ka yan tabi. Pero, kunyan na ngunyan baga, maski National Security Council baga, nag-aktibar na. NBI, pigsubpi na Vice Presidente. Tabi, nanganing mag-explicar ka iyan. What if managad? Kung magadan ang presidente, bakong
sinda ang perming ituturo. Nagtaram ka ba ngayakaan? O paano natabi kaan? This is the very first time na naging, maski puro paano, shaky ang political stability kang Pilipinas ngunyan. It is because of the millions of the followers man kan mga Duterte. Bako, so we are in a civilized society. Bako kitang tod sa mga arukan na sistema. Sana po dai mangya an sa tuya digdi is we should be always in the context of the law. Bako dipisil kung magkariribo kita digdi. Duterte supporter man kita, o Marcos supporter man, or vice versa, gabos kita apektado pag magkaigwaning destabilisasyon. Madestabilize sa tuyang gobyerno. Bako, yan. So, ngunyan, taking for the sake of argument, jumping off sa arog ka itong argumento, halimbawa, pinagigipit sinda politika, dapat preparado sinda, preparado. Bakulang ining munisipyo, bakulang ining syudad na igwaning direct control sinda na pwede sa nang wani-wanion. Bilog na Pilipinas po ini yan, mapagal-pagal tabi ini. So, dapat preparado sinda sa arogan kunta na. Ano ang mga masunod na mga ilihidong opisyal kung arogon ang arog kining pasistema? Ginibungani ngaya ka nakaging administrasyon, pinatakot nagagadanon sa presidente, kan vice presidente, may president na tabi. Yan. O sige tabi, basta hahalatunta naman kung saan kita dadarahon kan mga pangyayaring ini sa Pilipinas. Halimbawa, may threat man sa buhay ninda. Bako, she can use the vast power and authority, influence kan opisina, kan vice presidente na ma-avert, as in ipadakop ang mga may threat man sa buhay ninda. Bako tabi. Yan. Bako sa arag kaytong manggagadan ka man. Yun ang nga gusto kong sabi yung tabak. Bako, nako. We are in a civilized society. Vice Presidente ka, halimbawa may patakot sa buhay mo. In open public itara mo, may patakot. Ining familyang inisasako sa buhay mi. Gigibuon mi man ang kabos na medyo na madepensaan mi man ang buhay mi. Idemanda sa korte. Gamito na influensya kang Vice Presidente. Bako itong titigbakon ta ka man. Yugon mo. Ay, nako tabi, Ay, talaga naman. Nakukunyan, paano pardon the word is Lisa Araneta, palan ba kung Lisa mas Lisa Araneta. Pardon the word, pero nadudusta na kunyan ang institusyon, tabi. Lisa Araneta. Ayan. Salamat sa nag-text, tabi, O di paano lamang Chief Tech Ramir, ma-time sa kita. Oras Pilipinas, sakto yan Chief Tech Ramir, sakto yan, alas 4:30. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Smile always!
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, malayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Ronald De La Rosa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Thank you kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Alpayahet ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Maugmang iprinipresentar ka Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, as in Radyo Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, as in Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. As in Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024. Live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number one. Always. Pio Fernandez. Unbelievable. May dagdag kitang informasyon. Nasa linya si Joshua Bino. Joshua, good afternoon. Please go ahead. Hello? Go ahead, Joshua. Yes, Sir Pio, marayang hapon sa mga paraantabay sa dagdag natong bareta. Bigla na sana naman naging mainit, nagkakirig-kigan sa laog kan regular na sesyon sa Sangguniang Bayan kan Daraga Albay tabi Sir Pio, matapos ang privilege speech na binuhian naman ni Konsyal Attorney Pilo Dilomen. Naghahapot na konsyal kung gura no katotoo nawara ng kwarta ang lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Apwera ka ini naghahapot o natagari matindian na paggastos kan lokal na gobyerno. Dangunta mo na Sir Pio, nakabtang kan naging mensahe o privilege speech kaining si Konsyal Dilomen. While I was eating, a woman approached me without introducing herself. She's a bit old, perhaps around 60s, and claimed to have known me as one of the councillors of this municipality. After some casual exchange, the woman asked me, "Wad, totoo ba na wala ng pera ang munisipyo?" It was a question that caught me off guard. It made me think really hard, but it prompted me to ask questions about the current situation of Daraga's coffer. It led me to ask this question, and I know all of you, or most of you, here are asking the same. On the noble project of the Executive Department led by Honorable Mayor Kawin Baldo, on the mobile clinic, I was just wondering, why did the mobile clinic stop giving free services to Daragueños? That program was both necessary as far as public health is concerned, and a campaign promise under the famed Orange Card program. How could a campaign promise become unsustainable very early in its implementation? Would it be true that this municipality has no more adequate funds to sustain that noble project of mobile clinic?
Yan adi si Pio. Apwera kaya na question ni Dilomen, kunata na pundo na ito halina na mobile clinic. Piga question kay ni Sir Pio itong software na pinagamit kan na lokal na gobyerno kan Daraga sa digitalization kan mga